Noda ulutaga ni vunau ena mataka edaidai, na Luve ni tamata ena kedra maliwa na tamata. The Son of Man in the midst of men. Keu na sagata meu vakamomototaka sara na iulutaga oqo, meu tukuna na vosa ni Kalou ena keda maliwa. Na Luve ni tamata ena kedra maliwa na tamata. Au kauta saka tiko mai na vakasama ni lesoni oqo baleta ni e dua na tiki bibi ni vakadavo ituvatuva vakayalo ni loma ni yabaki oqo. Sa vakaio kina na loma ni wasewase o Suva, e koya na kena vakabibitaki na loma ni noda ilakolako, na kena rogoci se kena dau wiliki tiko na vosa ni Kalou ena veigauna taucoko. Baleta sa rui tikina bibi sara ena noda ilakolako ka vakatautaka na veika kece ga. Ni da rai lesu, ni da rai ki liu, noda veiyasana kece ga, eda rawa ni vakadinadinataka ni vakamawe tu kina vakavinaka sara na qaqa ni dina oqo ena noda veilakolako kece ga. E dua na ka ena sega vakadua ni yavalati se na veisau. Ka na iVolatabu e rawa ni takali ko lomalagi kei vuravura, oqo na ka ena tudei tiko ena veigauna kece. Ena vakatautaka na ilakolako, na kena itekitekivu, ena vakatau tale ga na kena irairai ni noda icavacava. Vei ira na dau vakasaqa, ira dau vakariri, vei ira na tinada mai vale, era dau sega ni dau guilecava mera dau biuta ena loma ni kuro, loma ni vakasaqa na ka kece ga era nanuma me taucoko kina na ka era via vinakata, me sotavi kina na vuvale, na kena ikanakana kei na kena bui sa reguregu na kuro era vakasaqara. Vei keda na lewe ni vuvale eda na boica tiko, eda na sega ni via vakaberabera, eda na vakusakusa ni sa vakarautaki mai vei keda na ikanakana ni sa da rawai rawa tiko ena veika sa yaco tiko mai ena kena iboi mai valenikuro. Kemuni saka na veiwekani, ena mataka edaidai, oya na rai ka rai tiko mai kina na Kalou, ni rai tiko mai vei keda, ka vinakata me vakatikora na loma ni noda ilakolako na ka me rawa ni vakataucokotaka na bula, vakacabera na bula, vakaikanakana na bula, a boiboi vinaka kina na bula ena ilakolako oqo. Oya saka ga na ka e via tukuna tiko ka vakabibitaka tiko na daunivolavola ena mataka edaidai, me tukuni ni nona cakacaka e mai rawata na nona mai bula ena keda maliwa na tamata, me yaco kina na noda bula me vaka e dua na daunivakasaqa vinaka, e dua na kakana e boi talei ka vakaikanakana ena tepeli e vakarautaki. Oqo na ivola balavu duadua beka vei iratou kece na ivola ni Veiyalayalati Vou, ka vaka kina na kosipeli suivata, ni vola sara ga vakavinaka, vakamatata sara ga na nona cakacaka na Mesaia, au kaya tiko, vakasamataka tiko, sa rauta me vinaka na nona volavola baleta ni vuniwai. Ni dikeva na bula, e raica tale ga na ka e ganita na bula, me bula vinaka kina e dua na bula, me veisau kina e dua na bula. Oya na ka e raica rawa ni koya na rai ni Kalou, me baleta na nona vakacabera na ilakolako me bula ki na veigauna vinaka, na nona mai vakatikori na Luve ni tamata, na vosa ni Kalou e yaco me tamata, me rawa kina ni yaco kina na veisau ena loma ni noda ilakolako, me vakilai. Era kaya na daunivolavola ni wiliki oti, vulici na vola nei Maciu, ni wiliki oti ka vulica na vola nei Marika, e tukuna ni veidaunipepa kece ni volavola nei Luke, vaka e vakilai kina na katakata ni vakacaberi cake na inuinui ni bula na nona veisureti, me da gole vata yani ina veisalatu vovou ni sautu ina veika kece ga ena vakarautaka na Kalou ena noda veimataka. Oya na ka e veidusia saka tiko vei keda na daunivolavola ena mataka ni siga edaidai. E vica saka na ka au nanuma meu vakatura na rarama ni lesoni ena noda vakasama tiko ena mataka edaidai. Kena imatai, na veidreti ni dua bulu na ka yaga. Ka koto na tikina e dua ena lesoni e rogo vei keda ena mataka edaidai, ni kaya tiko na nodra drigiti koya na lewe vuqa me ra rogoca na ivunau. Nodra drigiti koya na lewe vuqa me ra rogoca na vosa ni Kalou. E sega ni tu ena noda ilakolako na veika eso eda digitaka, se vakasokumuna, se vakasolona, eda nanuma ni na yaga vei keda ena noda ilakolako ena gauna oqo kei na noda veimataka. E rawa ni da tuvalaka o koya ka raici ni yaga vakalevu, kei koya e sega soti tale ga ni yaga. Ia au via kaya ena mataka nikua, na sega ni vakatara tutu kevaka e dikevi na veika eda vakabibitaka, e yali kina na vosa ni Kalou. E cava e priority tiko na nomu bula me vakatautaka ena veisiga ni mataka? O vakasokumuna, vakasolona, ko raica tiko ena veigauna kece. Au vakabauta, sega ni vakatara tutu meu kaya ena mataka edaidai ni yali kina na dina, na bibi ni vosa ni Kalou. Na gauna ni bula ni cakacaka nei Jisu e vaka e dua na low pressure ni dreti ira kece ga na tamata vua mai cake me yaco sara ki ra. Nodra via gutu ga ki vua na Turaga, ni ra via rogoca na ivunau, ra via rogoca na vosa me ra bula kina. Era vakanuinuitaka ni nodra bula e tu ga koya, koya era biuta kina na nodra itikotiko, era drigiti koya, era vakasinaiti ena ilakolako me ra rawata kina na inuinui ni na mai bula ena kedra maliwa. Tukutuku mai lomalagi ni tukutuku ni lia tamata, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Na vosa oqo na heal, na vakabulai, vica na ka e gadrevi me yaco kina. Matai, me vakalesuya tale e dua na ka sa yali mai na kena itutu makawa e a tekivu kina. A sa vinaka tu beka ena dua na ilakolako, sa yali mai na kena irairai e a tekivu kina. Sa gadrevi kina me vakalesui kei na kena itutu makawa. Kena ikarua, sa yaco na tauvimate, sa gadrevi kina me sa vakalesui tale na bula ki na bula vinaka. Se sa yaco me sa bobula tiko na bula, sa gadreva na veisereki. Se dua sa vakilai mai na malumalumu, sa gadrevi me soli lesu na kaukauwa. Au kaya saka tiko ena mataka edaidai, oya na ka e tara tiko na vanua ka ra bole kina na lewe ni vanua, me ra biuta na nodra vale, biuta tu mada na nodra cakacaka, biuta tale na veika eso ka tiki tu na kena rawati na bula e veisiga. Ra vosota na vanua balavu, ra vosota na tawa dra ni siga, me ra rogoca ga na vosa ni Kalou. Dua na gauna e sika votu kina na vakasama ni vakatikitiki ni bula ni tamata, me biuta na veika bibi era okata tiko ni ka vakayago, sa bibi vei ira na nona bula vakayalo ena kena vakanuinuitaki ni ra kila e tu ga ena vosa ni Kalou. Talanoa rogo levu koto ena italanoa o Marica vata kei Meri, Luke na wase e 10 na tikina e 42. Sa ogaoga sara tiko o Marica, nona tovolea me vakarautaka na ikanakana me qaravi kina na Turaga ena siga oya. Ia vakawelewele tu ga na tacina ko Meri. A qai vosa cake vua na Turaga, ni bau raici koya mada, sa sega ni bau kauaitaka me vukei au na noqu ogaoga duadua tiko. Rogoca na ka qai tukuna na Turaga, sa dua bau ga na ka yaga. Sega tale rua. Koya sa digitaka ko Meri na ivotavota vinaka, na sega ni kau tani mai vua. Me rogoca tiko na ivunau, me rogoca tiko na ivakavuvuli, me vuli tiko ena koronivuli ni yava i Jisu, the College of Jesus Feet. Kaya tiko ena mataka edaidai, na siga oya, veidreti tiko e dua bulu na ka era vakabauta ni yaga duadua, sa i koya na ivunau, sa i koya na vosa ni Kalou. Vakaturi tiko ena loma ni noda ilakolako ena veitabacakacaka, ke rawa ni vakadavori na veituvatuva eso me wiliki tiko na vosa ni Kalou. Baleta ka ni rawa ni so sa sega tiko ni wili Vola Tabu. So tale mada ga e sega tiko na nona iVola Tabu. Ia sa ka bibi me wiliki tiko yani na itukutuku ni ka e yaga e dua bau ga ena loma ni noda lakolako, kakua ni vakacalakataki. Ena loma wale ga ni tolu na yabaki, a vakila sara ga na vanua na kena yaga, na kena mana, na kena ikanakana, na kena yaga na dina oqo. Mo ni sa na veiwekani ena mataka nikua, Ika 19 ni Same. Kaya vei keda na iVola Tabu, 19 ni Same, na tikina e 7 ki na tikina e 11. Sa vinaka sara na ivunau i Jiova ka sa saumaka na yalo. Sa dina na itukutuku i Jiova ka sa vakavukui ira era sa sega ni vuku. Sa dodonu na ilesilesi i Jiova ka sa vakamarautaka na yalo. Sa savasava na ivakaro i Jiova ka sa vakararamataka na matada. Sa savasava na irerevaki i Jiova ka sa tudei ka tawamudu. Sa dina na lelewa i Jiova ka sa dodonu kece ga. A ka oqo sa dau gadrevi vakalevu cake ka vakalailai na koula, ia na koula vinaka sara, na koula e levu. Ka sa tiko ena mataka edaidai, na cava e dau gadrevi vakalevu? Cava o okata me ka bibi vakalevu? Mataka edaidai sa vakaturi ku sara vei keda ni dua bau ga na ka yaga ka bibi me da goleva tiko ena noda ilakolako, sai koya saka ya na vosa duadua ga ni Kalou. Kena ikarua ena mataka edaidai, na kena veirawai na qaqa oqo, na veirawai ni vosa ni Kalou, ka koto na kena dina ena tikina e 5. Era tu beka eso na tiki ni noda bula, se tiki ni noda ilakolako ni bula, ena rawai keda tu vakalevu na noda ilakolako. Ka dina ga ni sega soti ni yaga, e dina ga ni so na gauna eda vaka eda veidokaitaka. Dau rawai keda tu na noda ilakolako. Ka so na gauna da sega soti sara, da kila ni sega soti ni yaga, ia da tiko ga kina. Ira na gone, nodra itokani vakavuli, na peer pressure, se na mona livaliva, se na veika tale eso ka dau vagolei keda tu, ka rawai keda tu ena noda ilakolako. Au sa talanoataka oti beka i kena, na kena italanoa e dua na vugoqu. Tou sa tukuna vaqo, momo. Io, e cava? Na noa, oti ga ni tou vakayakavi au sa dolava noqu talevoni au sa Facebook. Io, e kida tale ga sa 5 na kaloko matalailai. Ka sa tiko na lesoni ena mataka nikua, e dua na tikina talei e koto kina. Sa oti na qoli, sa sava nodratou lawa, sa vodoka na waqa ko Jisu ka vunau. Sa oti na vunau, sa tukuna vei Pita, sudra yani ki wai titobu, viritaka na lawa ni matawa ni waqa. Tukuna o Jisu, Turaga, a kece qori keitou a cakava tiko mai na bogi. Bogi taucoko. Sega ni dua na ka keitou rawata. We are experienced fishermen. Eh? This is our trade. This is our business. Nobody can teach us. Sa rogoca oti na ivunau. Sa qai tukuna, Turaga, e vaka ga na nomuni vosa. Ni sa na veiwekani ena mataka nikua, kaukauwa ni vosa ni Kalou dodonu me vakadeitaka tiko na noda bula ni vakabauta. Baleta ni tekivu ga na noda vakabauta na kena rogoci na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou e dodonu me solia tiko na yaloqaqa ki na yalo e dei tiko, se mani vakacava na draki eda sota kaya. Au sa tiko na dua na veibulu ena dua na tiko wasewase na gone yabaki 4. Au sa tukuna vei ira na veiwekani, sega ni gauna vinaka vei au na gauna oqo. Sa au soro mai na caka veibulu. Sa lailai na qaravi ni lotu ni veitube. Sa lailai na vakacurumi na gone. Au sa tukuna tiko, Turaga, au sa sega soti ni via raica tiko na tagiyaso. Era sa tagiyaso tiko kina na lewe ni vuvale vakayalo oqo. Sa tagici ira tiko na wekadra. Ka ikuri ni gauna dredre. Sa vakamawe tiko na dredre. Sa sirova tiko na bula kei na vuvale. Ni saka na veiwekani, via kaya saka tiko ena mataka edaidai, dodonu me solia tiko vei keda na yaloqaqa kei na yalodei, se mani vakacava na ka e tara saka tiko na noda ilakolako. E vukei keda meda kakua ni raica tiko na dredre. Do not look at the circumstances. E vukei keda meda toso tiko ga ki liu, vakanuinuitaka tiko na qaqa, na sinai, na bula kei na veivakasaututaki. Me vaka na vosa ni vakabauta e tukuna saka i ke ko Pita, me vaka ga na nomuni vosa. Oqo e dua saka na tikina au nanuma meu vakabibitaka ena mataka nikua. So na gauna e yaco mai na leqa, eda goleva na vosa ni Kalou. Se bera ni dei vinaka, eda sa nanuma meda sa toki. Sa malumalumu na draki ni noda waraka na Kalou kei na noda vosota ena gauna dau yaco kina na dredre. Nanumi tataunaka na dredre. Na sega ni lutu sobu, ena tubu cake tu ga. Ke sa yaco mai, au sa vakanuinui vei keda na mataka edaidai. Na dina ni vosa ni Kalou dodonu me vukei keda, meda vakadeitaki keda. Se vakacava na kena mosimosi, na kena dredre, kevaka e dua na ka sa vaka na loma ni Kalou vei keda, da waraka. Do not look at the circumstances. Raica tu ga na vosa. Baleta na nona vosa e tukuna vei keda, na noqu vosa ena sega ni lesu tale wale. Ena vakayacora mada na ka e tala kina, qai lesu vua na Kalou. Levu na veivakatulewa eda sa rogoca, sa yaco tiko e loma ni noda ilakolako, sa da dui vosavosa tiko kina. Au sa vakanuinui saka tiko vei keda. Da tiko ena vale ni Kalou edaidai, eda kacivi tiko ki na inaki eda sa lako tiko kina edaidai. E dua na ka au vakataunaka vei keda, me rawa ni qaqa vei keda na vosa. Me vaka e tukuna o Pita, sega ni raica na dredre, Turaga, me vaka ga na nomuni vosa. Sa rawai oti na ivunau, au na cakava vaka kina. I'll go for that extra mile. Kena ikatolu saka na mataka edaidai, ena yaco na gauna na qai rekitaki vakalevu na inuinui oqo. Ena qai rekitaki vakalevu oqo, e ka saka tiko na nona itukutuku na daunisame vei keda na mataka edaidai. Ka sa ka levu na kena isau ni sa vakabauti tiko. Ena ka levu na kena isau. Rogoca saka tiko na lesoni ena mataka nikua. E bote na lawa. Ratou a qoli ena dua na bogi taucoko, sega ni rawa e dua na ka. Au nanuma me vakasoli, soli mada ga vakalailai. Sega, ni sa solia ko lomalagi ena siga oya, ni sa rawati na qaqa ni veivakataudeitaki ni vosa ni Kalou, e kaya na iVola Tabu, bote sara ga na lawa. Ratou sega ni taqe rawa. Kacivi ira tale. Ni tiko tale e rua na waqa ki tai. Ia e dua na ka e talei vei au, e koto na lesoni oqo, koya e yaga vakalevu cake, koya ka marautaki vakalevu cake. E koto na tikina e 8. A cuva sobu na ruku ni yavai Jisu, a tukuna, Turaga, ni lako tani vei au, niu sa tamata ivalavala ca. Sa sega wale ga ni ka me baleta na bula vakayago, na sotavi na ka vakayago. Sa lutu ki loma, sa vakilai na kena vinaka na vosa ni Kalou, ni sa vakilai ena nona bula e loma, na nona bula ni vakabauta na Kalou. Au dau vakatavulitaka na vuli ni buli vunau vei ira dau vunau, mo dau nanuma tiko the three C's of preaching. Ni dau yaco e dua na vunau, e tolu na ka e dodonu me caka tiko. The three C's, mo na dau rawata tiko. Matai, to confront. Na nomu ivunau me na bolea tiko na nodra bula. Vunau tiko vei ira. Kena ikarua, karua ni C, na nomu vunau me convince taki ira tiko, me rawa tiko na lomadra kei na yalodra. Sa levu na tamata dredre na ilakolako oqo. Sa levu era vakadonui ira tu na ilakolako oqo. Lomavatu, lomakaukaua, ia na nomu ivunau me rawa ni rawai kina na lomadra. Kena ikatolu, to convert. Na ivunau me rawa ni yaco tiko kina na veisau. Ni sa na veiwekani ena mataka nikua, qori na tatadra ki na vunilagi, noda ilakolako ena yabaki oqo. Na savasava kei na vinaka sara, au mo vakuria na mataka nikua, na savasava kei na vinaka sara ena qaqa ni vosa ni Kalou. Cakacaka ni veivakasavasavataki, vakavoui noda bula e loma, me da rawata tiko ena veigauna kece, sa rawati tu ga ena vosa ni Kalou. Baleta na noda veilakolako ena veivanua kece eda vakacuruma ka veiwekani kina, e tu eso na ka ena kabiti keda tiko vakamalua, vakalalai, ka vakadukadukalitaka na noda bula. Whatever you relate yourself to contribute to a certain degree of self-pollution. Sa gadrevi tiko kina na vosa ni Kalou na noda ilakolako kece ga. Tukuna o Paula vei Timoci na ikarua ni nona ivola, 3:16, ni sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga tiko oqo me vakayagataki me vakavuvuli, vunauca tiko na ca, ia tiko kina veivakadodonutaki, ia tiko kina ka vakatavuli na ka dodonu, ka vakarautaki tu na tamata ni Kalou ka ni valavala vinaka kece ga. Joni 15:3, dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau sa vosataka vei kemudou. Levu na gauna eda vakanuinuitaka ga na ka vakayago, ia na ka vakaloloma. Noda ilakolako. Baleta kaya na iVolatabu, ko sa vakanuinui me yaga vola ga vua o Karisito ena bula oqo, e tamata vakaloloma. Ia o Pita, dua tani na ka e marautaka kece ena siga oya. Nona rogoca na ivunau, nona raica tiko na cakacaka ni Turaga, ni caka tiko na kedra maliwa, tara nona bula e loma. Turaga, lako tani vei au, niu sa tamata ivalavala ca. Kena itinitini na mataka nikua, na bolebole ni kena rawa ni matanataki na veirauwai oqo. Au vakaraica tiko na otioti ni sere, tu sa vakarautaka tiko na matasere. Totoka vei au na matai ni qaqana, na otioti ni rua na tikina. Na nomuni kauveilatai au raica tu kau sa rawai, meu sa soli au edaidai vei kemuni Jisu. Da matanataka vakacava? Au a qarava tiko e dua na lotu ni veitube mai Bau ena loma ni macawa. Loma ni noqu veitataunaki tu ga vei rau na veiwatini, au qai vaqo vei rau. Au tiko na noqu vanua ni cakacaka. Dua da vaka toka neitou liuliu vakacakacaka, sa dua sara toka na itaba. Vakalailai sa sobu mai na marama radini ni vale. Kau kurabui sara na veikidavaki ni yakavi oya ena vosa e cavuti kina. Isilei noqu daulomani. Tou kemudou. Au tukuna tu vei rau na veiwatini, drau na dau vakatusa vakacava na nomudrau veilomani? Drau na dau vakatusa vakacava na draki bolebole oqo? Au sega ni kila yavu cava drau veiwatini kina. Ia ka bibi na loloma, ia drau na vakatusa tiko vakacava? Eda vakatusa vakacava na kena dina ni sa rawai ena vosa ni loloma ni Kalou, na ivunau vei keda na veigauna kece? Au sega wale ga ni ratou soli bula na veitokani oqo. Sa soli na waqa, sa soli na gauna, sa soli na lawa, sa vosoti na lesuvi tale na qoli na dua tale na gauna. Au vinakata wale ga meu volai keda ena siga edaidai. Da lako na noda bula, eda vakatakila vakacava tiko na veirawai ni qaqa ni vosa ni Kalou? Sa sinai tu ena ivola oqo na Veiyalayalati Makawa, na Veiyalayalati Vou. Era sa rawai tu ena vinaka. Nona mai bula voli na Kalou ena kedra maliwa. Nona mai vakila na kena vinaka. Era solia na nodra veika kece ga. Na vuvale rogo levu, tou veiganeni, tou na veiganeni Lasarusa vata kei rau na ganena. Ka sa tiko ena mataka nikua, na cava eda na vakatusa tiko kina na noda sa rawai ena vuku ni vosa ni Kalou? Jemesa tukuna tiko, au vakabauta, au sa sega na cakacaka, ia sa mate. Kevaka da kaya tiko ni sa vakabauta na vosa ni Kalou, ka da rawata ni sa da vakataudeitaki kina, ia na cava na kena cakacaka eda rawa ni matanataka? Oya na ka bibi. Cava na rairai ni loloma da rawa ni vakaraitaka lesu vua na Kalou, noda vakila na loloma oya. Na loloma soli bula ka solia vakaoti, sega ni vakavotaka e dua na ka. Au sa baci lomaleqa tiko. A vakadonuya na yabaki sa oti. Nona sa na tau soli tale vakamatanitu. Kila se bera ni curu tiko na bose. Ia sa vakadonuya oti tu 30,000 dua na matanitu. Au sa baci leqataki keitou tiko. Ia au sa sega ni vakanuinuitaka na ka sa oti. Ka sa oti, sa oti. Nuitaka na veisau ena yabaki oqo sa na dua na yabaki qaqa. Vosa ni Kalou ena keda maliwa, a dubulu ga na ka yaga ko nuitaki. Au sa vakanuinui me vaka na vosa ni vunau ni na rawai keda tiko ena noda ilakolako. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu sa noqu masu, vakalougatataki keda na nona vosa eda sa rogoca. Keimami sa vakavinavinaka na ikatalau keimami sa kana kina edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu ni na vukea, vakadeitaka ena loma i keimami. Rawa ni yaga vakalevu sara kina, rawa ni matanataki vuravura na kena dina ni dokai ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Ena yaca i Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula.